الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وكفى أمبافي أنغا ذاكرين دمدوكو أمبي لهذا منا أمبي واتي منا نابي فوكو مولود واتي كان كافو كان من فاميا ولي على رسول الله صلى الله عليه وسلم akabangini ni mashika bangini kona ukike kelente abada beko fami alakra akabangini ni mashika bangini tike kene ga kafoko amamne ka kefeji eske amne na kira la sallallahu alaihi wasallam wala amamne kira la sallallahu alaihi wasallam itidas lamaya gafe bashi soro kafoko mawlud semene do gafe no ito soro da alakira sallallahu alaihi wasallam asabatira amma akun kera bileni dunya shu anyin gara ako dondo nale bangina dumna na ba fa akashu alaika ala barkada idan ni fana ko ke alakira sallallahu alaihi wasallam itugul alakira sallallahu alaihi wasallam ifana ko bara faska iko kan ikato kaleni dunya iko shu Allah taala ikato kaleni dunya shu Allah taala alakira sallallahu alaihi wasallam akabagini afora kafa abena samakele sama amel fi nga donobo fora nyonko akera watimuna lego ko evita donkele femun don madon lego ko ebo bine ko ke fetiye ya ni kulo bajele المحققون هم بيرشيشك بلودا كيسكا ko kletan flam mi foka wala kra banginana ko tisababe idan rahik al maktum sira kitab bado nadi laka jaiza basra akasira yani bilalillah alayko ko alakra mo'min recherche ke ko bena ka alakra bangina amikalo na okle konontona nanu taram bala tiletan flala bala kra bangina sallallahu alaihi wasallam idan balmo dinente ka foko mu ya hakli min adran bi baraka noy دين تاجمع قال الله قال الرسول صلى الله عليه وسلم ألقى وقال تعالى فلا تنظروا كتاب الله وسنتي ألقى كتابه أنا ألقى كسنة نايول فلام نقانت فلالك في أبدا كحكم مولود الإسلام أدوى فرتبال بافول الله أدوى جمع كافو ألقى بخيل دو أمتنا إمبلسي ego ko molude dine doye islamaya dolo ala kira dum maka aka sahaba num maka wa damna na islamaya la hijra san kemananna san kema sabab furo ala kira ko khairul qurun qarni flan kuru herama alayka flan kuru ko fe mum daw ko fe mum daw ma islamaya san kema sabab furo wala akuma kunti ila nana kuma sanana idan obsa ke dine chumudi e waslam ya do ko ra e ko ala kra kra jampantie odun Spain paratikuma da bi waslam ya ala ko ma huwa ala al-ghaib bi dhanin kirati bakhiliye fa kan mun dirama aya belas ataraka dine jelen toy idan angana ko kambi nye ko nasaro fe ulubi isaka fetike amfana bina ko kambi ala kra ta ke la balmo islamaya inti anda anuya hakli min adram baraka no islamaya to eden islamaya taye ala ko kiraku sallallahu alaihi wasallam obi dalilu chamon fala ashiti kiseta shila asira kalaja kira amakala kira kawasan kama sababu folo amokola obisa ke dine chubudi amsega kira fe kateme sahabo kanwa bal mosa kana abubakar anale dona kunu kilen kono abubakar ye kunu wol kunu be aya beda ko kile aya ko dala do ba ko asen fen do bora kaki
amaseka amason ka lama kira bonya kama ayoro esi ambi ala kira fe katama Abubakar ka eska Abubakar ye fetin kewa Umar ya kewa Usman ya ke ani Ali balma ansega tama ansega sa ala kira kanu katama sahabu kada idan kira kanu sale safandu mu wajibe do anka shukilente ka bo shukile ibuni ka dugu ibuni ka dugu wili shukile ka ala kira yani kanu kasoro afo akeba wa chama be ibasoro luni ala kira kanu ina fo jega jelani baji una ala kira ka taburo yoro jeni ro kosabe ala kira kanu e wajibe anka ka ala kanu ka kira kanu okoroyni ulufla umana yamra de temi amboke ante de majrala wattaqullaha mastata'tum aisrala awse de majrala kasrala nya ما أمرتكم به فاتوا منهم ما استطعتم على كراكم يا ويامر الفم أيوك أوسيد مجرلا أيوك أوسيد مجرلا ويامبل من عنه يكاتوي وما نهيتكم عنه فانتهوا ما أبل من أيوك يكاتوي إذا فهمت كافوكو جماعة كتشان ولك ما أمتكم نفع مبل موتل شيطان جماعة كتشان ala mo mi chen hal na kera mo kene la rado nabi ma do bina o kene nabi ma do bina mo kene li maraka faruka dan balmo ala kera kanu o yima ala kera ka ya mariya kan kulubo asrafe ala ta ko wa asrafe kirata ko wa asrafe hala no majai hala ndi kademaya yani nda ulum nati jawniye ibitu ala taade no bana kirata sallallahu alaihi wasallam idan balmo mu'minun baka achaya kana malasa da anga nyanyi na ala kirata sallallahu alaihi wasallam aka taburo jume aka sunna jume a jaman nuna dobe balmo wallahu bisiri ebita o jamana o bi fe jume ne nyede ala ko ikaseli kira ko ikaseli etiseli ala kira ka tabule e yoro jeno ka boma e ba ko kira kanu kada shukire ala kira kanu bi dumi de wati be ala kira kanu ka ke anno ke anga ke ka ko ala gale do shukire ma ibaye ka ko 7 kilo ko yani jemuli o fana bala bari ibaye ka ko tan yara bi ni ka elama domoro ko moludu karsala ka moludu mbalmo a caman be fɛn ninnu caman be a bɛ jufa kɔrɔbara ani jufa nufila an ka avenir ka se ka labɛn parce que a su kelen kɔnɔna wari caman bɛ se ka sɔrɔ idan karamɔgɔw ka sira ala ɲɛ u ka sira ala ɲɛ u ka tiɲɛ jira mɔgɔw la tiɲɛ de bi laban dɛ ala ko de bi laban dɛ ala ko de bi laban an ka sira ala ta ala ɲɛ min ta ala kira ka taabolo ye sallallahu alaihi wa sallam ibitu ala kira de ka sunna nabi sallallahu alaihi wasallam ko ke ise de majrala ala kira ibal munna ibo e ka to inde no de shukile ka ko ala kira kanun ka ko yani mughadun ba ko mawludi fi sababa wuluti ala kira kanun bal mawludi sababa ya monga ala kira kan monga ala kira ka tabulu tirila ore ala kira kanu bae sallallahu alaihi wasallam amma la dele ala ka ambalo ala kanu gana ala kira kanu sallallahu alaihi wasallam ala kira no fetuba no fetuli ala ko no waanye ya rabbal alamin anga tuwa no fe chenga ala mo tugoli ala mo no garaanye anga jamana mo min waula setu kai ana dafela o ikaron ka fo awlo mo min waula kasara amala de la ala ka anna jama bela jelen kishi ala ka islama jamana bela jelen kishi ya nanga jamana ala ka basri ko ya mo be ala ka ba ala ka hera nasi jamana ina islama jamana bela jelen ala ka son ko ka son aljina bala ala ka kishi kan ta ka bo tasma toroma kira kanu be juma kira musalli ango ke ka ja ala kira ko juma shufa juma kule ko amana kira salli mun ka zalima wa ba jabe idan kira musalli be juma yani sallu ka ca salatu ibrahimiyya wa namanati anga ke ka ca juma sunna suratul kafi ka kala duwawu zikru sargati bo non bela jenen kamne do ala ka kelin waye wa jazakumullahu khairan wa shukran